E faatalofa atu Papalii le tamapaua ae le polago ma le tapolokalame Samoa i lau tapuaiga i lenei foi taeao liugalua. E ioe ma talitonu le faatauvaa o la outou auauna Samoa e le atunuu pele, o lele ua olioli livaliva ua tu foi vaga i figota i le faatamusoaliiga a le tautai matapalapala. Ua ae manuia foi faiva o le taeao. Ae ua tuualaga le tapuaiga a Pulotu ia te oe Samoa potopoto. A, se o tatou sulaina ma faafoi le viiga i le Atua o Sapaota, ua ua ia taitai mai ma faatulai faasavali oe, aemaise foi o Papalii le auauna faatauvaa i lenei taeao, aemaise o le aso matagofie ua foai ma faaopoopo i lo outou soifua ma lou ola faatauvaa i le tasaga ma le tafolauga. Mea lea Samoa e si ou atunuu pele, ia, ofa alofa ma faatalofa, ae afifio maia, ioe, maliu mai ma tala mai le paia o oe Samoa potopoto, se i o tatou fale, toso le tafala, ae se i molitai atu le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago, aua lava lau sila maimoa ma lau tapuaiga Samoa. Ua e tagai ane i tulaga e pei ona avea ai ma auau ma autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i le ta polokalame i lenei taeao aemaise o le aso 14 lenei Setema 2023 Samoa. O le fasi o tagata o lo o saoloto pea. Le fasi o tagata lea Samoa e ua oo ina ia taupule e fāoo le maliu ma le oti i taitai o le ta atunuu. Le susuga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Ae o le fesili tele a le ta polokalame Samoa e, fea ea o i ai le Ofisa o le Loia Sili aemaise o lana Afioga i le Minisita o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo? Ua manatu ai le tapuaiga a Pulotu i le taeao lenei Samoa e ao ona tufono ma tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago. Tuusao le upu ma le aveai. Ua tatau ona saisai ma loka limogi ma sailele. O le autu lena o le lauga pahi i le tamapaua ae le polago Samoa i le taeao liugalua lenei. E le mafai foi ona toe alo i ataata o laau le tapolokalame Samoa e leaga e ogaoga. E le nata i gaogaoga mea ua outou faafofoga ma o tatou faalogo i ai, ua vaaia foi i lau tapuaiga Samoa e. E matautia. Aisea? Aisea ua tatou saga faafeala ai le malaia Samoa? Aisea lava lenei vaitau o le soifuaga ma le tafolauga Samoa e, aemaise lava le Ofisa o le Loia Sili, lana Afioga i le Minisita o Leoleo, Falepuipui o le ta atunuu Samoa e, le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo, ua saga faafeala ai le mataupu lenei. E ao ona fua se tapu. E ao ona fua se tapu Samoa e. Ma o le mea ua tatau ona tupu, ua tatau ona faatino, e le tatau ona saga tuu avanoa. Aisea le auga o aute ma le autu o le lauga Papalii i taeao lenei Samoa e i lau tapuai faafogafoga? Ua manino oe Samoa. Ua le gata i le tapuaiga i fanua, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se upito itiiti o le au tinifu. Ae o le tapuaiga a Samoa i le lalolagi atoa. I so o se tafa ma so o se matavao o le lalolagi o lele ua i ai le sailiga Malo ua nopiai ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa. Aisea le mea ua mafua ai le taeao lenei Samoa? Aisea e mafai ai e leoleo o le ta atunuu ona faataunuu o latou tiute? Loka oe, loka Papalii i le tamapaua ae le polago, loka le tagata maualalo, le tagata le taualoa, mativa ma le faatauvaa. Ae tuu pea le saolotoga ma faasaoloto i latou sa o tatou totofi ma avea ma taitai o le ta atunuu. Aisea? Tau lava Samoa i lau tapuai faafogafoga i le taeao lenei, ua ou manatu ona o le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu, se i faatepa lava oe Samoa e si ou atunuu pele ma lau tapuaiga aemaise o lau sila faafofoga i le ta polokalame. O lele ua taunuu, ua taunuu le anoanoai o Tulafono sa faapena ona fausia e Tuilaepa ma le Heropipi e puipuia ai Tuilaepa ma lana fanau, o lona aiga, aemaise sui auai o le Heropipi, le vaega sa tulai mai ma kapiteniina ma le sa o Samoa i le 40 tausaga. Lea ua taunuu. Samoa e afai tatou te tomanatu i nisi na tulai mai ma avea ma faipule i le Maota Fono o Samoa, aemaise lava le Paeaiga 16 na se i mavae atu nei, o le faataitaiga sili lena o Tulafono lenei na pasia i totonu o le Palemene ma le Maota Fono o Samoa, na faatinoina i le malosiaga tutasi o Tuilaepa ma lana vaega. Upu tautino. O Lale Saoloto se tasi o faipule na soa maoti ai se tasi o fanau a le atunuu, le afioga ia Peseta Vaifou. E oo mai le taeao lenei Samoa, he's free. Saoloto foi se tasi sa tulai mai ma avea ma faipule o le aiga i le tai. Mulipola Laki. Ae faafefea oe ma Papalii i le tamapaua ae le polago ma le mamalu o oe Samoa potopoto? Le a le mea ua tupu ia Talapauga? O le a foi le tala ua outou faafofoga ma o tatou vaaia, ua o tatou molimauina? Loka Valelipaulo, Lemai Sione, Taualai Tuilaepa, o i latou sa o latou taupulepule e faaoo le oti ma le maliu ia Tuilaepa aemaise o le sa avea ma Komesina o Leoleo o le ta atunuu. Ua mafai e le Loia Sili ona faatino galuega i lalo o Tulafono nei a Tuilaepa. Lea ua saisai atu talapauga e tali i moliaga o le taupulepule e faaoo le oti. A o le fesili tele a le ta polokalame Samoa i tulaga o Tulafono nei e pei ona pasia e Tuilaepa ma le HRPP. Na i ai se puipuiga mo oe, ma Papalii, ma Samoa le taualoa, le Samoa vaivai, le lautele o le ta atunuu se i oo mai i taeao liugalua lenei. E misi atoa. Talofa e Samoa e ma lau tapuaiga. Talofa Samoa i le mea ua tulai mai. Ai nei Tulafono uma ina ua pasia e le fou i le taumulimuli le faamaumau a le tamapaua ae le polago aemaise o le tuumumusu a Pulotu Samoa. Ina ua tagata valeina le afioga ia Luagalau, tulou, tulou, tulou lava ua paia i le ta polokalame i le 1999 Samoa e na amata mai ai le paeaiga o le 2021 Samoa ona faufau mai le anoanoai o Tulafono nei e Tuilaepa ma le Vaega aua lava le puipuiga o i latou. Lea ua taunuu i le taeao liugalua lenei. Lea ua manino i ai lau tapuaiga Samoa e ma lau sila maimoa i le ogaoga ma le matautia o mea ua tutupu i le aso lenei. Ma mea ua mafai ona faaalia, ae le o mafai, mafai lava ona saisaiina pe lokaina i latou o lo o latou taumafai e faaoo ni soligatulafono mamafa ma le ogaoga i le ta atunuu. Aisea? Aisea le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le taeao lenei Samoa i lau tapuai faafogafoga? Ua manino tulaga e pei ona i ai le mataupu i le atalii ia Tuuau. Kua manino lava. Ua savavali atu i latou o molimau ola o le mataupu lenei, tuuina atu i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Ua le tasi, ua le lua, ua le tolu, ua toatele molimau ola o le mataupu i le mafuaaga na maliu ai le atalii ia Tuuau, ma ua manino ai Samoa. Le toe alo ma tatou faamatalaga. Ua manino ai i tulaga o le mataupu lenei Samoa. O le a le pule le Rimoni Aiafi. O le faipule o Faleata le 3. O ia lea. Na ia soaina i lana fouili Samoa, le atalii lenei. Talofa e. Talofa e o lo o tagi mai pea i le eleele ma le palapala le toto o lenei atalii o le atunuu Samoa. O le a le mea lea e tupu i le taeao nei? O le a saoloto? Tulafono ia e pei ona ou taua i le amataga. Tulafono ia na faapena na faatulai ma faatinoina e Tuilaepa, e puipui ai Tuilaepa o lana fanau, o lona aiga, aemaise o lana vaega. Lea ua tino Samoa i le taeao liugalua lenei. Ua itiiti tala o alo i loo tala o le mataupu ia Tuuau. Ae tatou te le solomuli foi Samoa i lau tapuaiga aemaise o le tufono ma le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le pola. Leaga o Samoa o le atunuu e pele ia te oe, pele ia te au. O lo outou soifuaga ma si ou ola faatauvaa Samoa e, e tatou te savavali uma i le faamalumaluga a le Tulafono. E faavae lena o le ta atunuu, lea sa gapatia ai le tapuaiga lea a Pulotu, i outou tuaa ma o tatou matua, ina ia i ai se Samoa filemu, se Samoa i ai le saolotoga, se Samoa i ai le manuia, se Samoa e ola, ma savavali e pulea e le Tulafono ina ia aua, aua lava Samoa ne i tulai mai ni mafatiaga ogaoga. Tatou talanoa i le tulaga e pei ona i ai le atalii o Tuau. Ua manino le molimau ola o le mataupu lenei i le tuuina atu o faamaumauga i lana Afioga i le Komesina o Leoleo ma le Matagaluega o Leoleo. Ua manino. Ua tuuina atu foi ma ata ma le igoa o le na faatinoina le soligatulafono. E nofo. Leai se mea o tupu. Leai se mea o faia. Ae ua savali ina 3 tausaga talu ona tulai mai le mataupu lenei. Tau lava ina ou faatepa lau tapuaiga i le taeao lenei i le mataupu ia Tuuau Samoa e ma lona maliu fasia ina ua soa. Ioe, ina ua soa i le taavale a Limoki, Aiafi Samoa. O faasalalauga a le sa avea ma Komesina o Leoleo i le uluai taimi i Samoa e, na ia tautino ai o se tasi o faipule o le Maota Fono o Samoa, e ia faataunuuina ma soaina le soligatulafono ua maliu ai le atalii ia Tuau. Mulimuli ane, e matautia le mea na mimilo i ai le tapuaiga a Samoa e le susuga ia Aiken Kai, le sa avea ma Komesina o Leoleo o le tatou. Matautia le mea na momoli i ai lau tapuaiga ma faasese ai le amiotonu ma le sao i le sese i le pioga ona o tulaga o se faatonuga malosi na tu mai i ona tua Samoa. Ku mai le ata o le vegi lagipaepae ma le faaupuga ua uma tuaiga sailiga momoli i leoleo Ausetalia i se latou fesoasoani, e le maua lava ni faamaumauga. Vaai le tele o le mea na tupu. Ae natia ai i Fatualavai Samoa e le amiotonu ma le mea moni, ona o le tau faasese o lau tapuaiga Samoa e. Ua manino toi i tulaga e pei ona talanoa ai Lealailepule Rimoni Aiafi Samoa e ma ia faailoa lona oo atu i le ofisa o lana afioga i le Komesina o Leoleo ma talanoa. E ese le malie o tagata ma latou aga e fafo. Na ia tautino ai ona lagona ma ona moomooga na tuuina atu i le Komesina o Leoleo. Afai ua outou faamaonia e le o Lealailepule Rimoni na faataunuuina le soligatulafono na mafua ai le oti o Tuuau, aisea ua le aumai ai se faasalalauga e faamama ai lona igoa? O mea uma o le ata faasolo i le taumunimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago ma le tapolgalame. Ae fiu foi i Sifi ma le vaega Samoa e feili, e i ai lava le tama o le ata. O le upu tautino lena. E i ai le tama o le ata e tua i ai se ata tifaga. A i ai foi le autū o se ata tifaga Samoa, e lafilafi mai pea i tua le faamatua o mea uma. Le molimau ola lea Samoa e. Ua tautino i ai lana afioga le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, talofa e. Le susuga i le Laauli a le Malietoa i le polokalame a Soalepule i le po anapo Samoa, i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. Le molimau ola lea o le mataupu i le hit and run, ua faamaonia ai o Lealailepule Rimoni Aiafi, na ia soaina Tuuau. Na oo lava ma tuuina atu faamatalaga ma faamaumauga i le susuga le Laauli a le Malietoa. Mafua i se a? Ua nofo fale Satuiamaa i lau tapuai faafogafoga i le afa-atu ma le aumai Samoa e ina ua tufono ma tuualaga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le taitai o le HRPP i le mataupu lenei. Na mafua ona tuualaga o ia ina ua ia maua tala ua taulimaina e leoleo molimau ola nei. Ma aumai ai le faasalalauga ma le faaaliga a le Matagaluega o Leoleo aemaise o lana Afioga i le Minisita o Leoleo, e le i tapunia le faila o Tuuau. Ua toe tatalaina le faila o sailiiliga ma suesuega. Tufono loa Tuilaepa. Fesili ia Laauli. Lailoa e Laauli. Aumai Laauli. O la e malamalama i ai ma ia Laauli i le mea na tupu. O aga ia o le taaloga. O aga foi ia o le polokiki Samoa. Ae o le taumafaiga lea a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ua ta lona taimi e puipui ai ma faapulupulu ai le agasala a le Failautusi a le Vaega Faaupufai, le HRPP, Lealailepule Rimoni Aiafi, mai le mea tele ua tupu Samoa ai. Ua outou faafofoga, ua ou faalogo. Ua tuusao le solo a le tamaloa i lau tapuaiga Samoa e. Ua aumai le mamea a le amiotonu i lana afioga i le Susuga i le Laauli a le Malietoa. O le Minisita o le Kapeneta a Samoa, o le Minisita a Samoa ma lau tapuaiga i le mataupu lenei. Ua ia amia se tasi o leoleo sinia ina ia faataunuuina se sailiiliga tutoatasi, leaga ua aafia si ona suafa. Ua aafia le tamaliiaga i lana afioga i le Minisita o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise le tapuaiga a si ona itumalo. Ua manino tulaga e pei ona i ai le sailiiliga tutoatasi a se tasi o leoleo sinia e pei ona ia taua. Faamaonia. Mea uma sa faapena Samoa e ona tuuina mai ma tuuina atu e le molimau ola i le mataupu i le hit and run na mafua ai ona maumau le ola o lenei atalii o le ta atunuu ona na soa e le fauili a Lealailepule Rimoni Aiafi. Fesiligia e Laauli ana loia fautuaina momoli le mataupu i le Ofisa o Leoleo. O le a le mea lea e tupu i le taeao lenei Samoa? Le a le mea la ua tupu i le Ofisa o Leoleo? Talofa e. I mataupu ogaoga Samoa e, e taunuu i le Ofisa o Leoleo, ua noanoatia le latou sailiiliga ma mea uma. Mafua i se a? Le malosiaga lea o le Tulafono na faasee ai e Tuilaepa mea uma i lalo o le faamalumaluga a le Loia Sili a le tatou. Le mafuaaga lea e ala ai ona taliga le tapuaiga a oe Samoa i tulaga i mataupu ogaoga faapenei e aafia ai taitai o le tatou seiloga e aumai se ioega ma se faatagaga a le Ofisa o le Loia Sili o le tatou. O le Ofisa o le Loia Sili o le ta atunuu e pei o le Loia Sili sa i ai muamua Samoa, ua manino lau tapuaiga. E ui ina faapea mai le faavae o le ta atunuu e tu toatasi, ae ua a le mea na tupu? E faatonu folau e Tuilaepa mea uma Samoa. Le faafaigata lena o mataupu nei. Ae talofa Samoa e i le mataupu ma tulaga e pei ona i ai le tapuai faafogafoga a oe le atunuu pele. Ua logo i, ua logo a, ua logo faatutuila le saasaaga i lana afioga le Minisita, le susuga le Laauli a le Malietoa. Ona o le molimau ola lenei na ia tuuina atu faamaumauga i le Komesina ma le Ofisa o Leoleo i le tulaga na faataunuuina ai e Lealailepule Rimoni Aiafi Samoa e le hit and run. O ia lava lea na ia toe tuumumusu i le Laauli a le Malietoa. I le fuafuaga ma le taupulepulega a Limoni Aiafi Samoa ina ia faaoo ma tagata valeina afioga i Minisita o le ta Malo ma le ta Faigamalo. Le susuga i le Laauli a le Malietoa, aemaise foi le afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu, le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Aisea lava ua saga faafeala ai le mataupu lenei? Aisea lava Samoa e ma lau tapuaiga ua le fua ai se tapu i le mataupu lenei? Na ou taua tulaga e pei ona oo i ai mafatiaga o Samoa, a o tatou agai mai i le mileniuma o le 2000 Samoa e. Na salalau ai le tala i le lalolagi atoa iā Samoa o se atunuu filemu, se atunuu e aiga tagata, se atunuu ua avea ma penina o le Vasa Pasefika, ae ua tagata valeina le Minisita i lea vaitau ma lea vaitaimi i Samoa. O le a le mea na tupu Samoa? E le i atoa se masina o sailiiliga ma suesuega a leoleo aemaise o le fesoasoani atu o leoleo Niu Sila ma Ausetalia, aemaise foi o le galuega faatusitala sa faapena ona fetuleni atu Samoa e sailiili le amiotonu. E le i atoa se masina ae loka le atalii o le afa vita. Na e loka lava i Tanumalala e oo mai i le taeao muamua i le mataupu lena. Le mataupu lena Samoa e, e le mafai ona faagaloina e papali'i i le tamapaua ae le polako. Mafua i se a? E leai se nusipepa na muamua lolomiina le lipoti atoa o le mataupu ina ua tagatafaleina lana Afioga i le Minisita e pei o le pepa papalii i le tautua Samoa. Na upu tautino lea. A o avea le Afioga ia Taulapapa Hera Ratu e avea ma Loia Sili o le ta atunuu o Samoa. Pau lava na o le nusipepa gao e leoleo. Upu tautino. Pepa papalii i le tautua Samoa ina ua matala ia Sega mea uma ma faasalalau i latou sa o latou fuafuaina ma tagata valeina le afioga ia Luagalau le Vaulatalo. Ao atoa le pepa i le taulaga. Ioe. Na aumai ai le poloaiga i lana afioga i le Loia Sili ia Taulapapa i ia tausaga Samoa e papalii. Aumai le invoice. O le a totogi atu tupe ia te oe Upu tautino o Samoa. Ioe. Mafua i se a? Na tautuaupega le poloaiga a lana Afioga i le Loia Sili i lena vaitau. E faasalalau mai lana poloaiga i tulaga uma e taofia ai nusipepa a le atunuu ma le au tusitala ma le au faasalalau, aua ne i faasalalauina pe tusia ni tala i le mataupu. A ua muamua alu atu i fafo si a tatou amio. Ioe. Na malamalama i ai lana afioga i le Loia Sili i lena vaitau, le afioga ia Taulapapa. E le o se sese o Papalii ma le nusipepa, ae ua faatamala le Ofisa o le Loia Sili ma Leoleo o Samoa i le mataupu lenei. Ua ou talatala le mataupu ona o tulaga ua i ai mataupu ogaoga i le vaitau ma le taeao liugulua lenei Samoa. 2020, 2021, na maliu ai Tuuau. Ae oo mai lava i le taeao liugulua lenei Samoa, ua uma atu molimau o fia tautatala i le amiotonu. A la e saofai le Matagaluega o Leoleo. La e nofonofo le Loia Sili ma le Ofisa o le Loia Sili. Tautulemoe ai pea lana afioga i le Minisita o Leoleo i si ona ofisa ma si ona nofoa. Ua le gagana mai o ia. Mafua i se a? Afai o ni sootaga faaleaiga, leaga o le upu tautino ua manino le tulaga e pei ona i ai latou, tatou te le toe alo o Samoa i le sootaga o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui o le ta atunuu, o le Lalepule Rimoni. Le Komesina o Leoleo, agai ia Tuilaepa. Le Sui Komesina o Leoleo Samoa, manino mea uma le sootaga mai latou nei. O fea a tatou tua i ai? O fea a tua i ai le tapuaiga a Samoa? Ae o le a lava le ituaiga mataupu ogaoga e tulai mai ia te oe ma Papalii le Tamapaua ae le polago aemaise le Samoa le taualoa, vave tele. Vave tele ona, ona faatino galuega a le Ofisa o Leoleo. Loka oe, loka au. Ioe. A le malosiaga lea o Tulafono na fai e Tuilaepa Samoa. Tulafono na, tau, na ia faataunuuina ma pasiaina i totonu o le Maota Fono o Samoa. Le puipuiga lea. Ioe. Puipui ai Tuilaepa, puipui ai lana fanau, puipui ai lona aiga, puipui ai sui uma o le HLPP e lagolagoina pea Tuilaepa mo latou aiga. Talofa ia Samoa. Talofa i le matautia o le mea ua tulai mai Samoa i taeao lenei. Ae o le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii aemaise o le tuumumusu o Pulotu. Samoa tulai mai. E ao ona tatou tutū faatasi, e ao foi ona aua ne i o tatou nofoai. Tatou tuualaga mo tatou tufono. Mafua i se a? E le o se atunuu a Tuilaepa ma le Lalepule Rimoni mo la aiga ma i latou uma o lo o latou faifaimea faatasi. Leai. O Samoa o le atunuu e pele ia te oe, e pele ia Papalii le Tamapaua ae le pola. Faigata o le ta tofi na aumai e le Atua o Samoa. Ioe. Tatou tufono, tatou tuualaga. Ia faaali le amiotonu. Faaali le amiotonu i le taeao liugalua lenei Samoa. Leaga lea ua manino, o la e saoloto le fasi o le tagata i le taimi lenei. La e eva solo. La e talanoa mai ma faasese lau tapuaiga. E ufiufi ai pea le ogaoga o soligatulafono ua o latou faia. Ma feoai solo. Ioe. Lea ua oo lava ina o latou taupule e faaoo le oti i taitai o Samoa. Talofa e ia Samoa. Faaoo le oti i afioga i Minisita o le Kapeneta o le ta atunuu i Samoa. Le susuga le Laauli a le Malietoa aemaise le afioga ia Olo Fiti Vaai. Aisea? O Samoa ea o le atunuu e pule ai Tuilaepa i le taeao liugalua lenei Samoa. So lea leai. Leai. Tapuaiga le apulo. Ua tuitino i latou. Fea o i ai le taeao liugalua lenei? Fea o i ai taitai o Samoa na totofi i le taeao liugalua lenei? O Tulafono na fai e Tuilaepa, o Tulafono e mafai ona talepe, ae aumai i luga le amiotonu, le mea moni Samoa, e savavali ai le atunuu i le taua o le faavae lea na pologa ai outou tuaa ma o tatou matua. Le auga o gaoaute ma le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga o le taeao lenei Samoa. E saoloto le fasi o tagata ae ua manino, ua mautinoa le na faataunuuina le fasiotiga o le atalii ia Tuuau. Ua manino foi tulaga o le taupulepule o tagata lava nei e faaoo le maliu ma le oti i nisi o taitai o Samoa, le susuga i le Laauli a le Malietoa ma le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Ua tau ona saisai, loka, tuu i Tanumalala, faataunuu faamasinoga. Pei o ala o mea Samoa e o lo o taitai ai lou soifua ma lo tatou ola e le Tulafono i le taeao liugalua lenei. E le galo ia Papalii toe sauniga o le afioga ia Luagalau le Vaulakamu i le ogaoga o le mataupu na masoe ai lenei taitai toa o Samoa. Na faatumulia le malumalu tapuai o le Ekalesia Metotisi i Matafele. Na ou i ai i totonu ma lau mea pueata Samoa ai, ma le au tusitala a le atunuu. Ae ina ua maua le avanoa e molimau ai le afioga i le Tama a Aiga Tuiatua Tupua Tamasese a o avea o ia ma taitai foi o le itu e agaia le faigamalo a le HRPP i ia vaitau Samoa. Upu nei. Taitai e o Samoa. Fua se tapu. Ia fua se tapu i le taeao liugalua lenei. Taitai e o Samoa. Aisea ua tatou saga faafeala ai mafatiaga ogaoga ma mataupu matautia e tulai mai i le tapuaiga a Samoa potopoto. Fua se tapu. Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. O upu ia na tuusao ai le lagona o le Tuiatua i lea taeao ma lea sauniga mamalu ma le faanoanoa. Na manino ai le mea pueata a Papalii foliga o le aufasi o tagata ma le au taupulepule e faaoo le oti. Na mafua ai le matautia o le mea ua tulai mai ia Samoa i lea vaitau ma ia vaitausaga Samoa. E le i toe solomuli le tusiaina o upu ma le faamatalaga. Na ou toa, ae na taunuu ma ua sao mea uma lava na tuumumusu ai le agaga o le Atua ia Papalii, le tamapoua ae le polago. Tautino lena. Talofa e le susuga i le Malietoa Tanumafili le lua i lea aso. Tutulu. Na tutulu. Aisea? ua mafatia le tapuaiga i mea ua tulai mai ia Samoa sa le tatau ona tupu ma tulai mai. Na manatu la le ta polokalame Samoa i tulaga i ia vaaiga i ia vaitau ma ia vaitausaga ina ua masoe se tasi o Minisita o le ta atunuu Samoa ona o taupulepulega lava i latou i totonu o le HRPP. Talofa e. Ai o le a fua se tapu. Ae ua a le taeao liugalua lenei? Ua le o le a. Le anoanoai o mea ua tulai mai ma tutupu i tatou. Le ogaoga o mea ua tutupu Samoa ai. Ua oo lava le lotoifale ma le va fevatai i le uso le uso, le tuuso le tuafafine, tuagane le tuafafine, matua i fanau, fanau i matua, o aiga. E matautia le mea ua tulai mai. O ai e mafua ai? Lea. A lea ua outou faafofoga, ua ou faalogologo, ua molimauina e lau tapuaiga Samoa i outou fofoga ma ou mata, le faaoloataua o lo o faia pea e Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Lealailepule Rimoni Aiafi ma i latou uma. Ma i latou uma. Ua a le taeao liugalua lenei i le ogaoga o le mataupu ua tulai mai. Ua taulimaina e leoleo molimau ola o le mataupu ia Tuua. La ua o latou taulimaina. La e moe le Minisita, upu tautino, la e taagulu le Minisita o Leoleo i lona ofisa, a talanoa mai, e talanoa, e le o lava molimau. Ioe. La e eva le Komesina o Leoleo ma le Sui Komesina o Leoleo. O lo o fai pea sailiiliga, ae le o lava molimau. A o lea ua fetuleini atu ma taufetuli atu molimau ma tuuina atu i o latou lima. Le tali lea o le anoanoai Samoa e mataupu ogaoga, lea e taunuu i le faamasinoga a le ta atunuu. Uma ae. Ua fia isi vaega o moliaga ua aveeseina ona o le upu a lea, le lava molimau. Ae fia tausaga o faia pea sailiiliga ma suesuega. Ae o le mau tauave lea a leoleo i le taeao liugalua lenei, e le lava molimau. O le a saga le lava i fea molimau, o lenei ua taufetuli atu molimau. Ua le lava onosaia foi e molimau ola o mataupu ogaoga faapenei, ona saga tapugipugi ai o latou gutu tulou lau faafogafoga Samoa. Le aoga na fesootaiga faaneionapo. Upega tafailagi. Ua faagaganaina ai i latou. Ona o la e moe le Komesina o Leoleo. O la e taagulu le Minisita o Leoleo. Ae ua le faatinoina o latou tiute. Mafua i se a Samoa? Le Tulafono na fai e Tuilaepa, lea ua i ai i le malosiaga ma le faamalumaluga a le Ofisa o le Loia Sili ma le Loia Sili a le tatou. O ai la tatou te tuuaia? O ai e ao ona ave i ai le tufono ma le tuualaga? O le tuualaga a Papalii, Tamapaua ae le Polago. Lau susuga Sua Elena, o oe o le tausala e toa. Upu tautino. O ou aao ma lou ofisa o lo o i ai le tali manino o le tapuaiga a Samoa. Aua lava ne i galo. O le tapuaiga e mamala toe mamana le tapuaiga a Samoa. Lau Afioga i le Loia Sili, ua tatau ona faatino le malosiaga o lo o e nofo ma oe. Le tapuaiga e ese le taua a le atunuu. Le tapuaiga taotooto lea o outou tuaa ma o tatou matua, e le o mamoe, ae o lo o tuualaga mai pea o latou agaga ma le latou tapuaiga ia Samoa i le taeao liugalua lenei. Ioe lau Afioga e, i le Loia Sili o le ta atunuu o Samoa, aemaise lau Afioga i le Minisita o Leoleo Falepuipui o le ta atunuu, lau Afioga Lefao. Se kokoa ia, e le o ni mea faaleaiga tatou mea ia e fai. Ioe. E le ifoa tou sootaga ma outou mafutaga ona fetosotosoaina ai lea faapautolo loi mataupu ogaoga faapenei. Tulai mai, faatino outou tiute. Tulai mai e faailoa i le Atua o Sapaota ma le tapuaiga a Samoa la outou tautinoga na outou tautō ai i le mamalu ma le paia o le Afioga Paia a le Atua. Tulai mai. Soia tatou te saga faafeala mataupu ogaoga faapenei. Soia tatou te saga tuufau tagata faapenei. O le a le lumanai ia taeao ma le lalovaoa o Samoa o lele o lo o tutupu ai? Pe afai o le tulaga lea, tuufau pea i latou e eva ma tafafao i le laufau malu. Tusa po ua latou faaoo le oti ni tagata. Tusa foi po ua molimauina ua latou taupulepule e fasioti nisi taitai o Samoa. Ae tuu pea faaeva i latou. Sole sugae tulai mai. Faatino ma faataunuu le Tulafono. Saisai ma loka i le taeao liugalua lenei, ma le taimi lenei, ma le aso lenei. Le a mea le inku? Lele pule Rimoni ai afi. Loka! Saisai ma loka. Loka mai ma sailele. Malie le oi. Le mea e alo ai tatou faamatalaga. Taloka. Ua o atu molimau i outou luma. Ae soia tatou te saga faafeala le matautia ma le ogaoga o le tiapolo ma le tevolo, le Satani e sana lamatia pea le soifua folau ua le gata i taitai o Samoa, ae o le paia o Samoa potopoto. Se ou te ofo pe afai o outou soifua ma outou ola fiafia i le taeao liugalua lenei. Ioe, e ofo le loto o le tama ae le polago pe afai o maua ni a outou moe lelei i le po. O lo o faaafu outou i le anoanoai o mataupu nei, upu tautino. O lo outou aluluga pea i foliga o Tuilaepa, Sailele Malielegaoi, aemaise o le Lealailepule Rimoni. Ae tou te aluluga ai. E ofo le loto pe afai e maua ni malologa lelei i lau Afioga i le Komesina o Leoleo, le Sui Komesina o Leoleo, le Matagaluega o Leoleo, aemaise foi lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Ae a oe le Loia Sili a le ta atunuu ma le Ofisa o le Loia Sili o Samoa. Outou fiafia. Outou olioli. te ofo pe afai o ia te outou le fiafia ma le olioli. Aua ne i galo. Ua lava ne i galo ia te outou le tapuaiga paia i aiga ma latou tama o Tama ma Aiga. Le tapuaiga a le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua o Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti. Le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata faitaulaga. Ae a le tapuaiga i o ta uso i Sasae? Tutuila ma Manua, aua ne i galo ia te outou. E oo lava le Samoa tautua apaapa, le Samoa saili malo ma le Samoa ai taumalele. E ofo le loto pe afai tou te le manatua ane i so o se taimi ma so o se itulā o le aso o lo outou soifua, o lo outou eva ma outou folau ai. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii, le tama paua ae le polago i le taeao lenei, ae o le taumusu, ae o le tuumusu o le tapuaiga a Pulotu Samoa e. E le fasi o tagata o lo o saoloto pea. Le fasi o tagata lava lea ua ia taupule e faaoo le oti ma le maliu i le susuga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva. Talofa e i le tapuaiga a le itumalo. Le fasi o tagata lava lea o lo o saoloto Samoa e ua ia taupulepule e faaoo le maliu ma le oti. I le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele o le ta atunuu le fetalaiga ia Olo Fiti Vaai. Talofa i le tapuaiga a lona itumalo, aiga ma e tau i ai. Ae a le tapuaiga a Samoa potopoto? Ae a le tapuaiga a Samoa potopoto? E ofo le loto. Fua se tapu. Ia fua se tapu i le taeao nei. Ua maea i le aso ananafi tulaga e pei ona i ai le uluai faiga palota muamua, Faleata 4, le Vaa o Fonoti aemaise foi o le itumalo o Siumu. O lo o tatou talia tulaga e pei ona i ai le aso a taeao Samoa i le aso 15 o le masina lenei. O le a manino i ai le filiga i le tofa le faaututaga, a o finagalo o tagata palota o itumalo nei e tolu. Ua manino foi tulaga e pei ona matuai alu faasauai ai Tuilaepa ma le Heropipi ma le latou failautusi i tufagatupe o lo o fai e faatauina ai le aiatatau saoloto a le tagata palota. O le a tele i ai se faamatalaga mulimuli mai pe a iu le tausinioga. Pe a maua foi le faaiuga o le faiga filifiliga a itumalo nei e tolu. Tau lava o se tuumumusu, faatamapaua ae le polago i le paia e o nei itumalo. Aua ne i galo ia te outou o tupe ua taulimaina ma tuuina atu e i latou i outou aao, faaaoga lelei ma faaaoga tatau. Leaga ua taunuu le upu. Pau lava lea o le vaitau ma le vaitaimi e ai ai e le vale le afu o le poto. Ae o lau filifiliga sao ma lau filifiliga amiotonu e manino ai le anoano o mataupu e pei ona tufono ma tuualaga ai Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. Ua tulai le Malo o le aso lenei i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Pau lava lea o le tou musu o Papalii le tamapaua ae le polago. Siumu e, Faleata le Fa, aemaise foi o le Vaa o Fonoti. Filifili e ala i le musumusuga a le Agaga o le Atua. Soia ia tatou te taumafai e saga sii pea ma saga faaea pea le tiapolo, le tevolo, le Satani ua ia taumafai e talepe le filemu o Samoa. Le tevolo le Satani o lo o ia taumafai pea i auala uma e oo i ai lona malosiaga e faaoo ai le oti ia te oe, faaoo ai le maliu ia te oe Samoa potopoto, ma faaoo ai le oti ia Papalii i Tamapaua ae le Polago. Saoloto o le fasi o tagata. Tafao, fealuai pea ma tuualaga ma tuufono. Le fasi o tagata lava lea Samoa e ua taupulepule e faaoo le maliu i Minisita o le ta atunuu. Le Afioga i le Laauli a le Malietoa, le Afioga ia Olo Fiti Vale, talofa e. Lau Afioga i le Loia Sili, ma le Minisita o Leoleo, feala mai. Saisai loka limogi ma sailele i le taeao liugalua lenei. O le talauga lena Samoa e. O le motugaafa foi lena faatamapaua ae le polago ae a le tuumumusu o Pulotu. Ua tele ai le fatu o Papalii i le tamapaua ae le polago. Momoli le feau ona o lau tapuaiga e mamala toe mamana Samoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele i lo outou taliaina o le tufono ma le tuualaga i totonu o outou maota ma outou laoa. Ae o le tuualalo ma le tauanau o Papalii i Tamapaua ae le Polago Samoa e si ou atunuu pele, tulai mai. Tulai mai tatou tufono ma tuualaga. Tulai mai tatou momoli le mau. Ia faataunuuina le amiotonu i mea uma. Tulai mai Samoa. Ia manuia le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina, nai matua i maota ma laoa, ua le gata le tapuaiga i fanua, Aotearoa, Ausetalia, Amerika ma so o se tafa o le kelope. Ia i ai le faamanuiaga a le Atua i la outou tapuaiga i lenei aso a o alofaiva, tama fanau a Samoa, i so o se tiute ma so o se faiva. O lo o fitaituga i ai aua le sailiga manuia, le atinaeina o aiga, fanau, ekalesia aemaise lo ta Malo. Faafetai lou au aiga i tafa e fia o le kelope. Faafetai le lagolagosua i outou aao tuu mai, outou finagalo faaalia, ua le ole lea. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ae o le tatalo a Papalii, tufa atu, a e faafofoga i le ta polokalame i le taeao muamua lenei, tufa, share, tufa atu, tufa atu, seia oo lava i tuluiga o mea uma Samoa e momoli ai le mau o le aso lenei. Ae faafetai, faafetai tele. i la outou tapuaiga. Ia i ai le manuia o Samoa. Le Atua o Sapaota, ia te oe Samoa. Ola la outou auauna lenei. Papali'i, tamapaua ai le polago. Ka feiloai i se aso muamua mai. Ae mai le taimi nei, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga. Soifua ma ia manuia oe Samoa.